Ini gaplek. Amun agak turun dulu. Ini bunyi. Kak Heri, samo siapo, Kak Heri? Samo siapo main? Samo Febri. Samo Febri. Hei, kita pasangan deh, kalau nyari pasangan. Kita pasangan, kalau nyari pasangan. Ada kawan kau? Mana kawan kau? Yang nak ngopi-ngopi lah dulu. Kak Heri, Kak Hasan, nak ngopi-ngopi lah dulu. Pertandingan kita mau mulai ini. Siapa lagi yang nak daftar gaplek? Sudah, sudah. Sam, sudah, Sam CS. Pak Tek Ijo samo siapo, Pak Tek? Hah? Lagi nelpon? Iya. Pak Tek CS. Ya, kagek ketemu wong itulah. Yang David, yang David. David. Jamin. David. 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 Jauh juga masih. Iya dah. Awas, awas. Yang kerok kau ni, kata. Kalau dapat semua dapat. Ah, sudah, eh. Yakin, eh, kita berdua, eh. Ah, sudah. Dapat semuanya, kau. Mati, pasang satu. Tak tahu. Main apa? Oh, dah dapet. Pingpong lah mulai, pingpong. Udah, udah mulai. Nanti. Bisa main langsung ya? Masuk. Iya. Siapa? David, David kan? Langsung main gaplek ya? Ayo. Ya, kita mulai pertandingan gapleknya. Joko Hasan berhadapan dengan Pak De Kijo David. Meja 1. Siapa? Belum main, langsung main. Lah. Pak De Kijo David sama Joko Hasan. Meja 1. Yoi, meja. Sini, sini. Kertas 151, rally point. Langsung dihitung, satu langsung dihitung. Iya, langsung main. 151, rally point. Satu dihitung. 151. Rally point, Pak. Satu dihitung. Ngerti kan? Katik galak ulang. Limo galak ulang. Hah? Nah, itu. Sama-sama. Gaplek. Perannya. Ya, limo galak ulang, katik galak ulang. Siapa skor? Bisa dimulai. Ya, sambil ngopi, tak apa-apa. Biar masuk satu. Ayo. Ade Iit cak bermain. Apa main pingpong? Ade Iit ado dak? Ade samo Iit. Adi, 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 Iit. Lagi main pingpong. Ngabsen deh. Nak main katik bacaan. Hah? Ayo. Meja tiga. Nang Yanto Hendra berhadapan dengan Frans Joko, Frans Wako. Meja tiga. Nang Yanto Hendra. Musuh tuan rumah sama ini. Ya. Dan rumah bayu. Ke sana arahnya kan. Iya, nonton tadi ke sana. Baru diputar juga ya. Kayaknya baru. Lanjut. Angle-nya tapi tidak dapat. Kalau kuat kuotanyo lagi. Ya, wifi aku. Pakai wifi aku tidak ada. Ada juga. Oka Dedi, siap bertanding pingpong. Oka sama Dedi kan? Nah, itu dak lemak yang keturunan ni, ya. Yang lain mana? Yang ini nak main dak, Pak? Boleh. Hah? Ya. Main dak? Jadi nak main pingpong. Ini hiburan baik itu, Pak. Iya, hiburan baik. Cuma hiburan dapat hadiah kecil-kecilan. Jadi, nanti berhadapan dengan Yuni. Pingpong. Sudah ada musuh. Ini ada, ada, ada. Ini. Jurinya ada kan? Jurinya ada tukang itu. Kak Yudi, sambil ngopi. Ya. Kalau ngopi jadi. Ya. Nah, dipersilakan ngopi, ngopi. Nah. Channel baru, channel apa? Channel baru, lupa channel. Lanjutlah, Kak Ibu. Nak ngopi. Jauh, jauh, ngopi dulu tu. Kau dari jauh, sampai tekoyak-koyak celana kau. Ngopi, ngopi lagi. Iya, sudah peraturan, Pak. Katik balak ulang, limo balak ulang. Nah, iyo, Pak, sambil ketawa main, baru dak tegang. 17-18. 19-17. Sikok poin lagi. 18-20. 19-20. Habis. Sambil ketawa, sambil ketawa. Kaget lagi, kaget. Pulang dulu. Apo? Oke. Ganti pasangan. Ngopi, ngopi, Kak Eri. Ngopi dulu, Kak Eri. Eh, ngopi. Bawa makanan. Ya, Pak, silakan, Pak. Ngopi dulu, Pak. Ayolah. Ayo, masuklah sini. Satu. Satu, dua. Tes, satu, dua. Satu. Tes. Satu. Satu. Tes. Tes. Satu, dua. Tes. Satu, dua. Enak ngopi. Enak. 19.20. Habis. Ini pemenangnya. Apa? Apa itu selanjutnya? Apa lain dulu? Jadi, Randy sama Pak Sam, Pak Sam sama Pak Sam. Oke. Ya, selanjutnya, Pak Sam sama Kus berhadapan dengan Kus. Kalah sama siapa? Sama kalah. Eh? Ya, dekat dulu, dekat dulu. Nyambung, nyambung. Live. Langsung nyimpen di YouTube. Asal tahan kuota deh. Berapa? Wow. Berapa jam be laju, men dio live. Men dio wifi. Pertandingan selanjutnya. Kostum. Baik, berhadapan dengan Jihan. Piala hadiah mana? Main, main, main. Mati dulu rokoknyo. Mati dulu. Harus ini. Daftar be, daftar. Cari ini, Bang, deh. Hasan, pasangan Yuli. Mang Kamar Hasan berpasangan dengan David. Meja kosong. Ini saya ada 30 meja kosong. Bukan kamu. Kau turun dulu. Aku panggil kau Febri, apa nama? Kamera. Ayo, Bang Febri. Jangan lapar lagi, apa-apa. Bisa itu kemarin malam-malam sih. Iya. Ini kan ya. Minggir deh, minggir. Itulah, main keras, jangan lupa lagi mainan. Itulah. Gas, gas, gas. Ayo. Jangan mungkin laju. Encok, encok. Ya, ya. Frustasi dak jadi. Tulis, tulis. main kedua, ya. Untuk main kedua yang sudah menang dua kali antara Kijok berpasangan dengan David, musuh Sampai. Untuk main kedua. Majulah, meja kosong. Main kedua. Kijok berpasangan dengan David, musuh Sam CS. Main kedua. Langsung main, ya? Oke, langsung main. Oke. Bimbing CS, musuh Fox berpasangan Plat. Di meja kosong. Bagi yang baru datang, lurus cewek, Bang. Lalu dalam kata lurus cewek. Iya, tutup lagi, tutup lagi, menang lagi. Ada lagi dulu. Selanjutnya. Hasan. Hasan Basri berpasangan dengan Ella. Yusuf Burhan CS, meja kosong. Nah. Ayo, nah. Kak Bambang, masih dak? Ini nah, main. Nah, ini. Alek. Alek. Balik ya. Balik, balik, ayo ya. Yuk, yuk, lah malam ini yuk. Ahmad. Betul. Pasangan dengan Roni. Udin. Ini agak kosong, ini agak kosong. Ayo, Mas, Mas, Mas. Ayo, Mas. Untuk Alex, Alex. Alex. Alex, Alex, Alex. Alex lagi main. Siapa? Alex lagi main, Alex. Ya, ya, ya. Kamera ya. Ini Adi. Adi, mana ni? Walidi, Walidi Adi. Kamu udah lagi tuh. Buat kamu tadi. Apa lagi? Walidi Adi. pasangan dewek. Nyari pasangan dewek. Cari pasangan kedua, lawannya jangan kado, jangan ado ke. Menang lah. Kopi. Apa? Yang lah dewasa lagi masih tuyul. Tanggal 22. Iya. Kalau tulisan itu masih dalam proses. Untuk kemeja kosong. Untuk meja kosong, main kedua. pemain kedua, Aan nomor 7. Untuk, bukan main kedua, untuk di meja kosong, untuk kursi main pertama. Iya, betul. Kita dipasang. Kalau lawannya, kawannya Iya, pasangan dua lagi. Pasangan. Pasangannya dua lagi. Ayo. Pasangan. Ini nah. Ini nah. Ayo. Ngomong aja. Dua pasangannya. Oh, tidak, kamu pasang musuhnya sama David dan Pak Dir. Jo, Jo, mana Jo? Jo, main Jo. Di kursi. Di meja kosong, di meja kosong. Musuh Aan, Aan, eh. Jam lebih ya. Itu nah. Gantian dari sini ke situ. Masih banyak baterai. Baterai masih banyak. Hah? 5.000. Nah, udah, sama-sama pasang udah tinggal. Hah? Iya. Dicari ke kan. Tidak. Tidak, ni lawannya belum ada kan, pasangan belum ada pasangan. Kalah boleh nyari, boleh melok lagi. Sampai menang, eh? Tapi dua siklus pasangan, main lagi dia. Sama siklus. Sampai menang pokoknya. Tidak menang, tidak berhenti. Aku dua set, tiga set lagi. Masih kalah juga. Kalah sekali. Pokoknya kalah daftar lagi. Pokoknya ada hadiah khusus kamu, untuk kamu lah pokoknya. Tapi kamu menang. Nah, mana? Belum main dah? Nak main dah? Main, main. Hah? Pasang sama ya? Iya. Apa? Empat main. Kurang kaki. Ayo, ayo. Nah. Sama Wendy, Wendy. Gap, gap, gap. Iya. Iya. Dah. Wendy. Wendy ya. Nyari pasangan dewek. Mau dah. Nah, pingpong dah. Kalau pingpong. Itu lah budak. Dak kate nama kau. Main, main, main. Main, main. Nanti musuh. Yo kaget. Eh, cari lagi dah. Adrian. Kadep, kadep, sudah, Pak. Sudah, kan? Dari lapangan lain. Menang. Untuk pingpong selanjutnya, Anas. Nah, Nas, kau main, Nas. Siap, siap. Mana dulu? Perang bintang ini. Bintang apa? Terakhir, perang bintang. Belum. Aku tu lamo, si lamo aku sekali. Si lamo aku main. Oh, Frankie, Wendy musuh Frankie. Cari bola. Cari bola. Frankie, Frankie. Pas. Cocok. Nah, Frankie. Cocok nian berdua, eh, tak? Kosong, kosong. Bola diri. Beda pemanasan kau. Daftar bae. Langsung setor dia ke masjid. Ya. Aku dia jaga lompat tu. Jaga dengan semua lah. Nyampak, nyampak je. Ketiga pula lah nyampak. Ya, pertandingan selanjutnya. Pertandingan selanjutnya antara Yudi CS berlawanan dengan David Kijo. Meja kosong. Main lagi, Bang. Permainan selanjutnya antara siapa ini? Anas Mono berlawanan dengan Uda Windy. Selanjutnya Adi Daud David berlawanan dengan Andre ZS. Nah, Wendy dengan aku. Siap-siap, Wendy, Frankie. Meja biliar. Belum, Wendy. Belum. Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for kosong. Bertanding selanjutnya, Mang Yanto Hendra berlawanan dengan Hasan Pedri. Meja kosong. Belum, Kak Madi? Mana? Oh. Oke, oke. Putus 151, katik balak ulang, limo balak ulang. Rally point, satu dihitung. Main nian ini ya. Ayo, nanti. Nanti balik dulu, Mak. Hah? Meja kosong. Kosim Daud berhadapan dengan Puspram. Udah nggak cocok pula nih. Ladies and gentlemen, this is the remix song by Hank David. Ladies and gentlemen, this is the remix song by Hank David. Siapa? Ladies and gentlemen, this is the remix sung by M Studio. Tes, tes. Di ambil tadi. Untuk meja kosong, Hasan Endang bermusuhan Saleh Uli. Untuk di meja kosong. Putaran kedua. Usik, usik, usik. Usik. Anak-anak tidak berani ngerasi. Bermusuhan dengan David Pijo. Kalau cak itu, Selamat Alex bermusuhan dengan Andin CS. Oi. Selamat. Andin, Andin, ada? Katek nonton. Hah? Tidak. Yang nonton masih dak katek. Ini menitnyo, eh? Ini menitnyo, ini penontonnya nol. Dia nonton. Live streaming. Live juga. Jadi berjejer sini. Channel kamu juga. Lah sudah kokoh kan fondasi. Kalau pengen diterima lagi. Kalau sudah pikiran ya. Kamu di ini, dibuang dari, Hah? Dibuang dari YouTuber. Dibuang. Gas, jalan gas lah, eh. Iya, setelah kamu Budi kan terus. Tahu nih. Udah ini, baru anak kemarin sore lah, lah ini lah main cak ini juga. Coret dulu, coret. Kagek nunggu pulo. Kagek nunggu pulo kau gede tu. Aku nunggu kau. Ini tak diwakili dulu. Lah, wakili dulu, iya. Pulcu. Aan CS bermusuhan dengan Yudi CS. Kalau CS itu Uda Wendy bermusuhan dengan Adi David. Laki-laki kan? Uda Wendy bermusuhan dengan Adi David. Main juga. Aan CS dengan Yudi CS. Yudi CS mana? Aan CS bermusuhan Yudi CS. Yudi, Yudi CS. Siapa yang main? Adi, ini main ni. Main. Dah tahu, panggil kau tu. Kalau ini tidak bisa, tidak kalah. Jangan jauh, boy. Jangan jauh. Jangan jauh. Woi, sudah tutup pintu, boy. Biar berdua. Ngeri. Tadi main kan? Untuk Mega Kosong, Mirsan CS bermusuhan dengan David Kijau. David Kijau, David Kijau, mana? Main, main. Mega Kosong. Bukit Hijau, lulusan dan berharga. Ngambil kartunya lalu. Jalan. Berat dulu, weh. Berat dulu, biar dak ngantuk. Bagus. 10 kali tak itu. Bagus. Satu. Kapan aku main ni, bro? Iya, iya. Kalah, Bran. Bagus, Ben, Ben, Ben. Bagus. Bagus. Ulangi lagi, Ben. Di. Nah. Habis. Tambah sisa lagi, tambah. Tambah lagi, tambah. Berikutnya, siapa? Adi, Adi, Adi. Apa yang main tu? Apa? Apa yang main tu? Iit. Adi mak Iit. Adi mak Iit. Eh, jangan dia bocor dulu, dia dah sudah. Dia bocor aku dengan Yudi. Dia dah sudah tadi. Yudi ada dah. Yudi. Aku dulu dengan Yudi. Yudi mana? Main drum dah. Main drum dah. Main drum. Kita sini nunggu. Yang ada dulu, Bang. Lagi habis ini. Coba. anu kayak itu. Lingsiran tu boleh. Dak main, Mas? Dak main? Tar, tar, ulang, tar. Hah? Ado, ado dak? Apo? Sudah main? Oh, menang. Aja. Oh, yang menang, no. Oh. Perhatian, 10 sudah penuh. Dak pacak lagi nak. Tuh. Sudah penuh. A, B, C, D. Kurang duo ikok, nah. Tanda lepas. Jangan. Makan duluan. Aduh, kadang-kadang kau ni. nonton ini. Banyak yang nonton. Banyak yang. Oi. Ya, kejingan wong ya. Sampai dak kejingan. Sudah mati dipakai lagi. Mati suri. Orang tua gila mati dah. Lah, bahkan lagi wong nganten, yo. Menang, yo. Oh, iya. Dak usah match kan tadi. Iya, sama nih. Dak usah match. Nah, itu. Iya, dak usah match. Balas, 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 balas. Oh, balas. Ah. Lawan itu jadi kali. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Ulang, oi. Terpaksa melok alur kau ni, kakak itu. Dak pacak ngemen. Dak pernah lah. Dak galak ngemen ini. Lah kelemahan ya. Lah kelemahan. Iya. Nah. Ladies and gentlemen, this is the remix song by Kevin Studio. Oke, oke, tiga. Nah, ini baru. Satu. Dua. Idak, idak. Angin. Idak. Apa? Mati. Di sini dia. Ulang, ulang lagi, ulang lagi, ulang lagi. 17, 17. Sama, sama, sama. Main selanjutnya, Uda Wendy berhadapan dengan ABCS. Udah, udah, udah. Meja kosong. Ini siapa menang? Hendra. Aan. Aan, iya. Uda Wendy sama ABCS satu. Main, main, main. Oke. Meja selanjutnya. Aris CS berhadapan dengan Anas CS. Aris, Aris. Woi. Aris CS berhadapan dengan Anas CS. Anas, Anas, main. Mana, mana? Di meja kosong. Ini, Nas, Nas. Ini main di sini. Main di sini, main di sini. Aris, Aris. Uda Wendy samo Adi CS. Uda Wendy samo Adi CS. Main, main. Adi, Adi main pingpong. Eh, kap, kap, Adi. Hah? Yang Yudi, Yudi yang main pingpong ya, Yudi. Yudi yang berhadapan dengan Bambang. Yudi yang berhadapan dengan Bambang. Sana, sana. Ayo, lagi. Nah, taruh di situ jadi. Nah, itu dah, pakai itu dah. Oi, oi, oi. Nah, pakai itu dah. Siapa juri ni, juri? Pelan, pelan, pelan. Kabul. Cek, cek, cek. Maju, maju, panas. Maju, maju. Thank you. Pindah pula. Tambah lagi, 20, 18. Coy. 2-0 buat Bambang. Nah, siapa tadi nak main, nah? Dia nak main lagi, nah. Siapa tadi, nah? Tambah lagi, tambah lagi, tambah lagi. Pelan, pelan, pelan. Pelan, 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 pelan. Ya, masih main dulu. Pelan, pelan, pelan. Jadi ganti dia, biar terang main. Siapa yang nak main? Mas Wali, dia nak main lagi? Hah? Nak main lagi? Gimana yang datang itu? Ya, hilang ni. Dah, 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 dah. Dah. Siapa? Dah, dah, dah. Wali. Wali main laju. Ganti bae. Dia di sini. Tidak, lah lama ni nah. Lah jam 12. Main dah, Bang. Bang. Ayah, nah, ayah. Ayah udah kalah, ya? Kalah, kalah. Main lagi, be. Main lagi. Iya. Nggak pernah ini, gitu. Si ayah. Ya, ayah, main ya. Jadi lamo, kagek main. Kagek, tunggu dulu. Sudah stand, jadi tunggu dulu aku. Tadi buka itu, di dalam. Lawannya siapa ya? Pran. Oh, Pran. Mana Bambang? Oh, tanya Bambang. Masuk lagi lagi. Lagi lagi sama bae. Nah, ayo bola. Dia diganti. Diganti. Bentar lagi ya, 8 menit. Oh iya, iya. Siapa telepon? Ya sudah, siapa ini? Lewat. Kayak ini, habis, apa? Satu setengah. Tak kuat. Jam 1 bubar. Wendy, pertama Wendy. Wendy. Oh, iya, gua kalau kalah dengan ini. Main juga, lewat. Ada pun kalah, kalah, dia kan tak mau tambah lagi. Apa rumah? Oh, Wendy. Iya. Ya, mungkin kencing. Sore tadi dari hutan. Sore, ya? Sore tadi. Anu, semuanya ada. Ya, hujan mulu. Kelewatan ni. Kencing, laju. Main selanjutnya, Hendra CS berhadapan dengan Toyib CS. Toyib, Toyib. Toyib CS. Meja kosong. Toyib, Toyib. Tom CS berhadapan dengan Hendra CS. Sambil ketawa.